asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time. Iguana kita nin 4 minutos makalampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go!
Alright, marahay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw kita kunyanin Sabado, Pizza 9 sa bulan ni Nobyembre 2024. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligas 1580 kHz. Maray na pagkaaga po sa mga drivers na nakaantabay ngonya na pagka-morning na ini nin Sabado. Duman sa may mga birthdays ngonyan, happy birthday, maligayang happy birthday na. Sa Sendo Gabos, duman sa may mga kamatian Gitwelson, kakabos na mga nasa harong ngonyan, weekend, daing trabaho sa gobyerno, sa pribado igwa. Yeah. Sa romansa ng aldawaan pangalo kan sarong empleyado sa pribado ha. No work, no pay naman yan. Pag di ka mo naglaog, walang pay. Pag naglaog ka mo, may pay. Ngunyan, may pay rack. Yo, sige. 45 days na sana po, Pasko na. Ano na, kumusta na kita? Ngonya na Christmas. Makadali lang lamang. Bukas na po ang sakuyang bank account. Pero may man ngayang bukasan. Pero may man ngayang bukasan. Gcash. Kaya lang wala akong Gcash eh. Wala akong Gcash. ATM na sana ATM. At siring kan dati po tabi. Duman sa mga kababayan niya to anuman ang sendong pinagkakasibutan ngonya na pagkaagang ininin Sabado. Sana nasa marahay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Kaya po nin pinagmamati na anumanin katibaadan sa sendang mga buhay kasi aram nindo magastos an magkasakit. Grabe yung grabe ang gastos lalo na kung madara kamo kan mga pasyente sa mga private hospital sa private hospital kumbaga kaipuhan nindo po tabi nin binugkos na pirak ang kinakaipuhan nindo po. Diba? Bataan mga private hospital dahil man nagpapara ako po tabi dit man sana dapat may babayadan ka pa may babayadan ka pa aram nindo dapat nga ni napakusugon kan sa tuyang gobyerno yung programa duman po tabi sa mga sa health sa mga private hospital bako na po tabi yung mga public hospital siringkan ngaya Bicol Regional Training and Teaching Hospital ta iyan baga may pundo yan hali sa gobyerno hali sa buwis kan tao dahil naman kaipuhan nga ni na magparabil pa iyan di ba dahil naman kaipuhan dahil nga nindo dapat na pinagpapanipisilan sa tao na halimbawa dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center tatawan ng kanin bill pag napasyente ka tatawan ng kanin bill 100,000 ang gigibuhon mo po ikaso bantay so kapamilya so bantay kang pasyente pag nagluwas so bill papaluwason ka na halimbawa magluwas ka na ngayon dyan na banggay dyan na banggay dapat magluwas ka ta or else duman ka sa pasilyo makakaturog sa pasyente bubugta ka naman ito nin iba pero yung sa imong bill nagluwas ka na sa harong ka na yung sa imong bill po tabi actually iyan isisettle man giraray nindo masitil ka mo alimbawa 100,000 maduman maluwas so abstract kan sa indong pasyente tapos mabayad kanin medical certificate 150 mabayad ka po 150 or 100 dito. At sirin ka, may bayad, medical certificate sa HBR. Ngunyan,
maduman ka po, subil mo, alimbawa 100,000, maep, maduman ka ngunyan, mapatabang ka ngaya, may 100,000, duman ka sa PCSO. Ikaan, dyan sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital, ikaan mahiro, maduman ka sa PCSO. Tapos, sutawo po tabi duman sa MAEP, makontak sa PCSO, so PCSO, ma-reply, o tinawang ka ngayon in 30,000 guarantee letter. Ali sa PCSO, 30,000. Ngunyan, di may 70,000 ka pa, duman ka naman po tabi sa Ako Bicol. O taigwaman punto sa Ako Bicol. Tawan ka manin 20,000, 50 na sana. Maduman ka po tabi naman, maduman ka naman sa billing section, pabawasan mo. Maduman ka naman po tabi sa Office of the 2nd District kay Congressman Joey Salceda. Sundo po tabi sa ultimo, Malasakit Center. Malasakit Center. Tapos zero balance. Ngunyan po, si Ringkene. Ano daw, taod-taod na yung private ha? Taod-taod na yung private. Digding o na kita sa public hospital. Total po ta mga public hospital man sa nakamo. Iyaon baga po ang records kan mga pasyente. Ano daw po kung mapupwede sa indo na pag nagluwas sa pasyente tapos yaon sa record baga sa indo, ano daw kung kamo na mismo ang magpaska yan dahil nanindo pagparapa lakawon sa mga pamilya kan may pasyente. Total, libre naman baga talaga yung hospitalization. Para kipat sinasabi kan sa tuyang gobyerno, sinasabi kan sa tuyang gobyerno na libre ang pagpapahospital. Bagay yun nun baga, libre. Total, iyo mananggad libre. Ang punto niya to digdi is dayta na pagparapadipisilan sa mga pamilya kan may mga pasyente. Ta kasi, ang mga tawong iyan, malibong kayan an payo. Ta ako, experience ko yan po tabi, pira po tabing bulan na experiencean ko ang kasiring kayan kadipisil na yaong ka dyan, nag-iisip ka po tabi kan gabos so panggastos po tabi sa oral daw, panggastos oral daw, so pamasahe so pagkakan. Taday ka man pwedeng day ka magkakan eh. Tapos hospital, kung saro man sa po tabi ang bantay, talagang sibot, dapat mga 2 or 3. May naglalakaw po sa luwas kan mga bulong, igwa po tabi na nakabantay sa laog, igwa po tabi kung sain maduman. Naghahanap baga. Gabos po na may pasyente, gabos po yan malibong an alimantak. Tabas gani libre yung hospitalization, hindi ho libre yung panggastos pamasahe, pati po tabi pangbakal nin bulong, pati pagkakan, hindi ho libre. Yan ang sinasabi ko sa indo. Ano daw po kung magibonin patakaran na kung ikailinawag sa ospital, ilalaog ka sa na po tabi, tapos iluluwas, bahala na kung siyempre kaipuhan man kan, alimbawa, BRTTH, nagsusurildo baga po tabi, yan sa gobyerno. Nagsusurildo baga yan. Ano daw po, government to government transaction man sana, ano daw kung kamuna, sa paagi kan DSWD siguro, alimbawa ngaya subil, ipapas mo sa DSWD. O so DSWD na bala, o na so papila, o so papel, ipapas mo na duman. Sundo po tabi na ibalik duman na zero balance na so pasyente. Bako na yung mga bantay pa kan pasyente an pagpapila ho nindo. Yugon mo yan, nagpipirilaan mga yan, alas 4 pa sa rin maaga po, yao na yan dyan nagpipila, nagharapon yan kipila, takulun po an nag-asikaso. O yugon mo yan. Garo po, mga rotoy na ikos an mga bantay kan pasyente kakahalat sa indo. Di ba? O ni naman, kung talaga po tabi na gusto kan sa tuyang gobyerno, nga matabangan, tapos priority niya to ang health kan mga Pilipino.
ipinagpaparabariwas kan sa tuyang administrasyon ni PBBM pati na po tabi si Tamba. Ipinagpaparabariwas na libre ang hospitalization. Iyan dyan sa mga private po hospital, daiman may tatao mo po tabi, may maip man dyan. Kaya lang, pirmi kang may babayadan. Ang gusto tadigdi, so masiro balance po. Takaya man sa nakang gobyerno, kaya man sa na po tabi kang gobyerno, nasaluhon ang gabos na yan. Di ba? Lalo na po tabi, yung kadipisilan sa pagbayad po tabi sa doctor's fee, yung professional fee kan doktor. And remember po na grabe ang binabayadan kan mga yan. Sa professional fee. Ako nga na ito, ako nga na ito po. Dahil man, sa Tabaco City, inapot ko, sabi ko, pira yung babayadan sa biopsy. Yung doctor's fee ngaya, 35,000. Yung anesthesiologist, sukan sa na ito so sarong doktor, ano ito? So sa operation, tapos yung saro, 15,000. So, ini ngaya dapat, bayadan, taday man nga ini nasasabay sa maep. Yugon mo yan. Papabayadon ka sa nakansiring ka na kantidad. Iyo, pirmi kang mabayad, mahanap ka po tabi din pirak, tangani na mabayadan yan. Tangani na mabayadan yan po tabi, mahanap ka talaga ng kwarta. Taday man yan pig sasalukan, maep, ay day man nga kami nagsasalukan. Tabo man yan mga doktor. Yun na po ang dapat nagibuhon kan sa tuyang gobyerno na makipag-ulay na sa mga doktor kung gusto ta talaga tapo tabi na masiro balance ang mga pasyente po na nangangaipuhon. Pabayaan ta sumay mga pirak. Tawalan tang choice, anong gusto mo? Digdi ka sa ward, tangani na makakuang ka, ako akanin tabang sa gobyerno. Pero kung gusto mo duman sa aircon, mabayad ka ta. Di ka man makakarani duman ta. Gustong sabihin, nag-uro aircon ka man ta, may pira ka. Iyan. Iyo po tabi yan so mga nasa ward, na daing choice talaga po. Ito ang tawanan tanin pagkakataon po na ilibre na lang pati ining sa doctor's fee. Masakiton po. Bata sa private hospital, may sarong hospital nga didigdi na ang sinasalusan na po tabi yung first night. So mga bulong po tabi kay to, sige salang. Kinagahan, pauranan ka na pong resita. Duman ka na nga ora na nga kay ni, magbakal ka na nga, magbayad ka, magbakal ka na nin resita sa, yan nga dyan sa muya, sa laog kan, ano yan, sa laog. Magbakal ka na nga nin resita mo, ririsitahan ka po oral daw. Tapos kaday ka nakapakal, sa'yo na yan sa resita, mainom na. Mapipiritan ka baga. Sige po ang hanap po nin pirak, mapipiritan ka, tangani na, makabugtak po tabi duman, mabulong po sa imong pasyente na nasa hospital. Iyan po ang kadipisidan ngunyan. Kadakol-dakol kitang pundo, kadakol-dakol na pirak ang sa tuyang gobyerno. Ano daw kung ininaan gibuhon ta? Yan man si Mrs. Good morning. Okay. Ibaga, inina po ang gibuhon ta, tangani na magianan so sa tuyang mga pasyente. Imbes na pagparahara bason po tabi kan nagkapirang mga kongresista digdi sa satuya yung pundo. Puro sana ngayon bagaan priority. Bako man po health education na supposed to be dapat iyan ang priority ta. Ang priority po tabi kang gobyerno ganyan, iyo po ang infrastructure. Why? Kasi may din siya. Sa health po tabi, daidin din siya. O paano nga din siya? Nasisingilon ka kan doktor, sisingilon ka po kan hospital, daing din siya. Iyon ang sinasabi ko na dapat ang sa tuyang gobyerno kung talagang seryoso kita na tabangan tapo ang mga Pilipino, tabangan tapo ang mga nagtitirios na pamilya, gigibuhan tapo din remedyo na dahil na madidipisilan sa tao. Di ba? Remedyo ante ni
na dahil na po madidipisid sa tao, tangani po tabi na okay na kita. Di ba? Mas magayunon baga sa buot na pagyaon ka sa ospital, isipon mo, ay, pirang daw ngayon bill ko. Sa private ka, pangduwang alaw, ay, pirang daw ngayon bill ko. After mga 4 days, pwede nga tabi pwede ko tabi mahiling so pre-bill ko, kung piranaan mo. Paghiling mo, garo ka mo hulog sa tukawan. 40,000. 3 days, 40,000. 5 days, 60,000 oy. Iya po yan. Kasi naman, ini bagang pinagtataraw po sa mga district office, kan mga kongresista, ako Bicol, sa ako Bicol, sa ano ba yun? So digdi sa tuya. Actually, iyan baga korte yan kan tao. Deserve kan tao po na makuaninda an balik para sa senda. Kita baga gabos kita mga taxpayer. Gabos kita mga taxpayer kita gabos eh. Oro at yan sa sakuyang pagbabalik. At yan mabalik kita digdi sa programa. Pagrulayan tata. I think si Attorney Pido Garbin tabi. Si Attorney Pido Garbin matukaw na ata sa Lunes. I think si Ringkaan matukaw na po sa Monday. Si Attorney Pido Garbin kan ako Bicol. Matukaw na gayon na alkalde. Ta siya na ang kuan eh. Diba? Orat yan na lang po tabi nita. Dakol pa akong mga commercial digdi. Ha? Sige, 24 o 25 minutes. Lihis po ang alas 6 nin pagkaaga. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Chartabol, bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Chartabol.
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa The Philippine Standard Time. Ikaw na kita nin 30 minutos makalampas ang alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labatan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Tabon, bakit makabloom sa tiyon? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Tabon, bakit makabloom sa tiyon? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya,
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Col High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Kita sa honesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, nakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Nakulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tataklagman, maghintay ng servidor. Gobernador Grex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Alpay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Buntag, udto, hapon, way puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy nakaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go! Alright,
Balik na kita digdi sa programa. Igwa na kita nin. Pira na ini. 38 minutos na po. Makalampas an alas 6 din pagkaaga. Ini po ang programang Tingog din Barangay 1FM 88.3 sa Binikat sa indong mga radyo. May nagkabirilog na naman na bagyo. Nakalaog na po sa Philippine Area of Responsibility ang binabantayan na low pressure area kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Sigon po sa monitoring kan ahinsya ultibong nahiling ang LPA sa rayo na 1,170 kilometers sirangan kan southeastern Luzon. Asinalangkaw ang posibilidad na maging tropical depression sa susunod na 24 oras. Ang sarupang binabantayan na low pressure area, ultibong nahiling 2,885 kilometers, sirangan kan northeastern Mindanao sa luwas pa man giraray kan Par. Hababa ang tsansa kaining maging sarong tropical depression sa susunod na 24 oras. Sige. Grabe ini may kuha na naman. May ano yan? Kuha na naman in maraot na panahon. Sige. Anyway. Oni ang sabi digdi siya incoming Mayor Pido Garbin kan Legazpi matukaw na sa Lunes at ang susog sa report tabi susog sa report si Attorney Pido Garbin makuha na masumpa muna kay Ponyang sumumpa muna tangani na makatukaw siya bilang alkalde next week. So igwapo man si Attorney Pido Garbinin pirabaya pirabaya po kwan igwa siya nin 8 bulan. 8 bulan po siya. 8 bulan na sana po tabi ang sa iyang pagtukaw bilang alkalde kan Legazpi. Yeah. 8 bulan na matukaw po tabi siya bilang alkalde kan Legazpi. So igwa pa man ki pwedeng magibo. Igwa pa man ki pwedeng magibo. Tabi siya. Sige, dali lang. Garo medyo alanganon ini. Medyo alanganon. Okay? Anyway. So yan ang pinaka-importante tabi, Yan ang pinaka-importante ngon na pinaghihiling niya to. So, so mga nangyari kan 2022 elections, ining mga nangyari kan 2022 elections, babayaan ta na.
Pabayaan ta na po sa mga nangyayari kan 2022 election. Yo, ayaan ta na sa mga nangyari. Pasiring naman kita. Pasiring naman po tabi kita sa 2025. 2025 po. Iyan ang importante. Iyan ang importante. Tabi. Ngonya na 2025, konsisay digdi. Konsisay po tabi. An manggagana, igaralang tana. Diba? Taura man ki iba na gigibod. Halimbawa, konsisay an napili kang tao talaga. Kung sisay ang napili kang tao talaga, di yun na yan. Iyon na po yan. Dahil na kita magpara hiririt pa kung ano-ano. Iya po. Kaya baga ining 2025, masyadong crucial ini sa mga politisyan. Napaka-crucial ini po sa mga politisyan ining 2025. Sabi ko nga ni Sendo po, tabi, sabi ko ni Sendo po, tabi, napaka-importanting marhay iyan. Salado siguro ni dating Gobernador Noel Rosal, Mayor Geraldine Rosal, tapos po tabi sa iba pa, napaka-crucial, very crucial iyan. Ang kalaban po tabi na sa gubernatorial race ni dating Gobernador Rosal, si Congressman Joey Salceda, tapos si Governor Grace Lagman, suspended governor. So tulo sindan maglalaban. So kung ano man po ang kahinatnan kayan, okay na. Di magkakuha na kita. Sabi nga ni po tabi, magsirilinsyo kita kung ano ang kaabutan kayan. Dodigdi naman sa Legazpi, si incoming mayor Pido Garbin, sundo lang siya po June 30. Sundo lang po tabi siyang June 30 matukaw sa city mayor. Taday naman siya nagdalagan. Day naman po tabi siya nagdalagan, ta siya ang second nominee ngunyan kan ako Bicol. So ini po sa lado ni Attorney Pido Garbin, siguro napaka good choice ini. Good choice po tabi iyan na yaon sa dyan, because kung ilingon ta, mas kanong gibuhon ta, mas kanong sabihon po, lalo sa mga halimbawa, sayin man kamo, halimbawa ngaya kontra kamo sa ako Bicol or pro ako Bicol kamo, mas kanong gibuhon an ako Bicol lulusot at lulusot dyan, makakakuha po tabi ninduang tukawan manggiraray. Ngayon po yan ang katotohanan eh. Ako sinasabi ko digdi yung katotohanan. So therefore, kung second nominee si Attorney Pido Garbin, siya po maghahanap na sa ng term of office niya sa July 1. Tapos na. So gustong sabihin, hindi na siya maaginin labanan na grabe. Kisa sa mayor siya, ang makakalaban niya po tabi si Mayor G. Rosal, aram taso nangyari kan 2022, nagbayaan baga di iton. Talagang maagi siya nin magabato na laban. Magabaton talaga labanan. Ngunyan, ang nagdalagan po tabi, so sa iyang bayaw, si Hisham Ismail. Digdisinda, maghihilingan po tabi, kasi Mayora G. Rosal kun. Kakayahon ba ni Hisham si Mayora G. Rosal? Sa head-to-head? Head-to-head eh. Pagabot sa politiko, iyon ang issue kung kakayahon. Kung day po di kitang kuang ka ani, man sa na yan, kung kakayahon niya po
Sabi nga ni po tabi ang lanit. Kung kakayahon niya ang lanit po. Nasa mga Tagaligaspi yan. Nasa mga Tagaligaspi yan. At bako ako Tagaligaspi. Bako ako Tagaligaspi po tabi. Nasa mga Tagaligaspi yan. Iyo? Tabi. Kung ingkaso man, di nasa sendo na yan. Mga Tagaligaspi, sabi ko na sendo po. Bako man ako digdi. Sa boto na man ako makakatabang. Maski sa not counted ta. Dakupon ka kang not counted yan. So mga Tagaligaspi po, iyo magpipili ka yan kung sisay talaga ang pwede. Okay? Kamong mga Tagaligaspi, bako man ako taga-Daraga ako eh. Diba? Siguro naman sa ako Bicol, mabuto ako sa sa party list, mabuto ako. Tapos siyempre, sa party list, nationwide naman bagayan o makaka-counted ang boto ko kung ano man ang asisay mo na party list ang gugustuhon kong botohan. 'Di ba? Sa Legazpi, day po talaga. Sa Albay, nasa sakuya na sanayan po. Tapos sabi ko, baga sa Endo, gabos bang kita digdi? Day ko bang pwedeng itaram sa Endo kung sisayan, muya akong iboto. Sa gubernatorial. Iyo. Day ko bang pwedeng itaram sa Endo kung sisay. An makonsilo digdingon yan, an vice governor. An vice governor. Ako, sa ilin ko do may kwarta si Seto Parida, Diday. Tugang ni congressman. Do may kwarta pero ako pigilin ko digdi. Masasakitan siyang gusto eh. So third district pati. So third district ano yan? Igwa man duman ki kandidato. Sa third district. Magagawan sinta digdi sa second district. John Alegre, tapos si Diday, tapos si Sepa ito. May saro diyan sa third district. Tapos po tabi sa first district kung sisayan dadarahon kan mga lagman. Saka. Pero sa iling ko magkairiwal na ini ang dahilan po tabi kan pagkakasuspender po tabi kay Governor Grex Lagman so mga bistong tao ang rason alangan man na umapil si Grex Lagman duman. Dakon ako man kay Grex Lagman ay babawian ta kadigdi. Di ba? Babawian ta kadigdi. Maski abo ko masuporta na sa nako. O iyan ang posibleng mangyari. Yan ang posibleng mangyari. Kaya dainin ko yung bagang pigsasabi ko kay ito na dapat ko na urulay na sana, nagkasurundo na lang po tabi, tangani na kuta na okay na. Kuta na po tabi okay na. Diba? Then ako ng problema. Arag ba kay itong panahon na kaya itong panahon siyempre yaong kita sa media dahil naman ki mga kalaban yan si Governor Joey Salceda kang gobernador dahil man ang ki mga kalaban lalo na kan congressman po tabi dahil man ki mga kalaban ng Daracula uminagi sa rin si Congressman Joey kay Tuso paglaog niya sa Kapitolyo ang kalaban niya si dating Gobernador Fernando Gonzales talagang magabaton sa laban. After that, dahil naman, nagkakasurundo na si Mayor Noel. Dahil naman, uminaligi siyang magabat na labanan po, digdin sa kan 2022. Magabat na labanan talaga. Tapos, ngunyan ng 2025. Kaya, sabi ko baga sendo, kung nagkasurundo ko na, sayang kasi, ang punto ko ligdi, ini sa mga botante, okay siguro, may kwarta ka mo. Ang punto ko digdi, sayang na naglalabanan sinda.
Actually, alimbawa, si Governor Noel Rosal, si dating Governor Noel Rosal, Congressman Joey Salceda, saro mga digdan mapipirde? Saro digdan mapipirde? Gustong sabihin, sumapipirde sa politik sa labanan sa 2025, sa labanan sa 2025, may mapaingalo din tulong taon bilang private citizen. Diba? May mapaingalo po tabi bilang private citizen. Sure mo yan. Sayang po na dapat ang mga tawong ini nasa politika. Dapat po tabi ang mga tawong ini 2025 to 2028 dapat nagsiserbisin ta sa tao. O bako maglalabanan ka mo. Okay, kung nagkasurundo sa nabaga ka mo, di okay na ko ta na. Iyo, halimbawa, digdi sa Ligaspi kan 2022 between Mayor G tapos Attorney Pido Garbin. O kung si Attorney Pido Garbin baga nominate siya ka na Bicol, supposed to be dapat ngunyan nakatukaw siya eh. Sayang baga. Kaya lang sa tao, siyempre namimili kan gusto ninda. Dahil makitang choice dyan. Dahil kitang choice dyan, tanamili sa tao. Malit sa na ito, nakatukaw siya nin 8 months. Susaro naman ang dae. Sayang po ang pagkakataon. Sayang po ang pagkakataon. Kaya lang siyempre, because of political interest, siguro, because of dagit, dagit po tabi, kaya po tabi ngunya nagbabarakbakan. Kaya po tabi ngunya nagbarakbakan din gusto because of that. Ibaga, medyo magabat ini tabi. Medyo magabat ini salado kan. Ano yan? Salado niya to po. Kaya baga, sabi ko sa Indo, sana naman kuta na. Sana naman kuta na. Ano yan? Nag-ururun-uro na sana. Nagururun-huro na sana kuta na. Kaya lang, siyempre, kita, meron man sana kita eh. Meron man sana kita. Dahil man kita nin. Dahil tamang pwedeng tararamanan mga yan. Tapos, siyempre, gusto rin itong maglalaban. Nasa sa Indo yan po tabi. Nasa sa Indo yan. Kamu naman sumay mga pira. Nasa sa Indo yan. Kaya, iyon na yan ang problema. Iyon na yan ang problema po. Sa kabagasan. Diba? Sa kabagasan. Iyon na yan. So, sa madaling sabi tabi, may ano yan, igwa talaga din diferensya. Yaong pasidyon, Darwin, kwan daw ako, si John, alat ko na, yan pa, alat ko na, sige, dali lang. Daing ko ni, may importante akong apoda. Alat ko na. Alat ko na ta, may, sige. Anyway.
Day na mag-load. Pagkasulita na sana. Medyo magabat-gabatan laban tagon niya. Yo. So, Department of Health po tabi kasudma nagkaigwaman kita din press conference kaso hapon. Nagatindir man kita sa DOH. Nagdadakol daw ang kaso kan dengue. Nagdadakol ang kaso nin dengue digdi sa tuya. So, iyan ang kaipuhan ta po tabi ngunyan na kaipuhan ta po tabi ngunyan na arig daron. Ta dipisil ini. Dipisil ini po. Yo. Dipisil iyan. Okay. So, igwa na kita nin pera na ini. 1 minuto antes alas 7 po rin pagkaaga mapa aram naman kayo ako. Digdi po sa programa. Orat yan ang tingog nin o ang DWRL Barita na 7. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Sa